De ûnderskieding is foar militêren dy't yn bysûndere situaasjes wurke ha. Sokke mominten binne altyd in bytsje pittich, sis ik altyd wol. Allinne wy fine it in ear en in stik waardearring dy't hy fertsjinne hat, trochdat hy sa gedreven altyd wie yn syn wurk, fyn ik dat dit in bytsje in kroan is dy't er fertsjinne hat. Op it militêre oefenterrein yn Budel wurdt ek noch in brêge neamd nei Martijn Rosier. De brêge hat er tidens syn oplieding mei syn team boud. Dy brêge is lizzen bleaun, waarskynlik as foarbyld foar de rest dy't nei him kommen is. Of wat dan ek mar, dy, dat sille we woansdei wol hearre. En dan moatte we sjen hoe't sy dêr mei de fuotten komme. Wat wurdt de namme fan de brêge krekt? Sergeant ien Martijn Rosierbrêge. Rosier liet in frou en fjouwer bern nei. De ûnderskieding en de brêgenamme betsjutte in soad foar de neibesteanden. De diskusje oer de plysjemissy yn Afganistan hâldt se bot dwaande. Je leide minsken dêrop en wêr leide se je foar op? Dat is in hiel grut fraachteken. En wie dogge hun wurk dêr goed aansten? Of dogge se hun wurk dêr wol goed? En wêr't ik it measte bang foar bin, is dat no, ús lotgenoaten, dat dy groep ek noch wolris grutter wurde kin. Dêr bin ik it meast bang foar.